rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Tengiring beriuk-riuk syukur ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan ucapan Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Tengiring beriuk-riuk berselawat salam ojok Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan ucapan Allahumma salli wa sallim wa barik ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Bapak Ibu jamaah Majelis An-Nur yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, leq malem Selase saq julu sampun tebicara bahwa paling sempurne care pelungguh tetiang yaq amalan kalimah la ilaha illallah nike leq dalem idup pelungguh tetiang saq bilang jelo adalah melalui solat saq lime waktu dalem sejelo sekelem. Nah, jari, napi bile pelungguh tetiang niki tetu-tetu mele amalan kalimah la ilaha illallah niki dalem idup saq bilang jelo, niki artin pelungguh tetiang niki ndeq tekanggo tinggalan sembahyang saq lime waktu dalem sejelo sekelem. Sengaq ie paling sempurne care teamalan kalimah la ilaha illallah niki. Saq kedue, saq sampun pelungguh tetiang bicara adalah care pelungguh tetiang yaq amalan endah kalimah la ilaha illallah nike, selapuq saq pelungguh tetiang dengah, selapuq saq pelungguh tetiang serioqan, araq sopoq jari ciptaan, araq sopoq jari pinaqan Allah Subhanahu wa Ta'ala doang. Napi saq pelungguh tetiang serioqan, saq jari ciptaan adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dait saq ican pelungguh tetiang tao nyerioqan pun adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nike pun makne la ilaha illallah secare lebih luas. La ilaha illallah. Ndeq naraq jari ciptaan napi saq pelungguh tetiang nike serioqan kecuali Allah. Dait ndeq naraq saq ican pelungguh tetiang tao nyerioqan kecuali Allah. Maraq nike masih napi pun saq pelungguh tetiang dengah. Ndeq naraq jari ciptaan napi pun saq pelungguh tetiang dengah nike kecuali Allah. Dait saq jari ciptaan pelungguh tetiang niki tao dedengah pun adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, jari wah taoq temangkin bahwa saq jari ciptaan napi saq pelungguh tetiang serioqan adalah Allah, saq jari ciptaan napi saq pelungguh tetiang dengahan adalah Allah. Nah, kemudian care tie amalan kalimah la ilaha illallah nike sampun nat berburuk sangka atau yaq raosan lengi. Napi pun saq pelungguh tetiang serioqan, dait napi pun saq pelungguh tetiang dengah. Indeng isiq ate, sengaq saq jari ciptaan adalah Allah. Artin lamun tiaq raosan lengi, napi saq pelungguh tetiang serioqan, dait napi saq pelungguh tetiang dengahan nike, pade kene dait pelungguh tetiang raosan saq jari nyiptaan atau saq jari pinaq nike, yaitu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, niki care tiang amalan kalimah la ilaha illallah nike. Nah, jari napi saq pelungguh tetiang serioqan, napi saq pelungguh tetiang dengah, silaq tebait hikmah. Eleq napi saq pelungguh tetiang serioqan, dait napi saq pelungguh tetiang dengahan. Sengaq maraq nike entan temanikang isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala, saq jari ciptaan Nabi saq pelungguh tiang serioq, saq jari ciptaan Nabi saq pelungguh tiang dengah nike. "Wa ma khalaqta hadza batilan subhanaka faqina adzabannar." Ndeq naraq mun pinaq sie-sie siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Segale sesuatu saq ciptaan siq Allah Subhanahu wa Ta'ala, ie bedoe hikmah doang. Nah, nikilah toq perlu penting pelungguh tiang yaq kuat-kuat berindeng, kuat-kuat merenung terhadap Nabi saq pelungguh tiang serioqan, terhadap Nabi saq pelungguh tiang dengahan. Untuk mendekati paham, adin tejelas paham, pelungguh tiang saq bedoe sebiniqan. Misal tekelaqan tekandoq isiq senine, ya kan? Nah, buq wade tekandoq saq tekelaqan nike. Ndeq napaq kandoq nike yaq sili, tentu saq kecewe saq sili, senine saq kelaq kandoq. Gumi langit kance selapuq isin nike ibarat periapan. Sai saq jari meriap? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, apabile tiaq wade ndeq napaq sili saq lalo tewade nike, laguq saq jari sili saq jari nyeciptaan nike, yaitu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nikilah bagian langan care pelungguh tetiang, ya amalan kalimah la ilaha illallah. Sehingge teusaheang, napi pun saq pelungguh tetiang serioq, napi pun saq pelungguh tetiang dengah, berembe entan ya inget ati niki ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saq jari ciptaan Nabi saq pelungguh tetiang serioqan, saq ciptaan Nabi saq pelungguh tetiang dengah nike. Nah, nikelah makne "Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq". Bacalah, tesuruq sebut, tesuruq tebace isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan menyebut nama Tuhanmu yang telah menciptakan. Sai aran Tuhan saq jari ciptaan segale sesuatu, saq jari ciptaan Nabi saq pelungguh tetiang serioqan, sai saq jari ciptaan Nabi saq pelungguh tetiang dengah, yaitu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, iyelah buq naraq zikir ati, Allah, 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 eleq ati atau eleq angen niki. Ye care ye amalan kalimah la ilaha illallah niki. Nabi saq pelungguh tetiang serioqan usaheang ati niki berzikir Allah, Allah, Allah. Sengaq ati niki ye inget ojok aran saq ciptaan Nabi saq pelungguh tetiang serioqan dait Nabi saq pelungguh tetiang dengah nike. Buq aran saq nyiptaan nike adalah Allah. Nah, ye pun sebut isiq ati. Allah, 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 maraq nike. Kemudian selanjutne care pelungguh tetiang ya amalan kalimah la ilaha illallah niki, eleq dalem kehidupan pelungguh tetiang saq bilang jelo, silaq teindeng neleq ati angen te masing-masing. Indeng silaq, termasuk tiang, nggih. Apakah ie araq eleq ati pelungguh tetiang niki umat Islam atau sakance tepade Islam taoq nendeq demen? Nah, silaq teberindeng, apakah ie araq saq pade Islam taoq ndeq demen ati angen niki? Nah, lamun araq, berarti ndeq neman sempurne care amalan kalimah la ilaha illallah niki. Lamun araq pade Islam, taoq ndeq demen ati angen pelungguh tetiang niki, niki tande, niki bukti bahwa ati pelungguh tetiang niki ye sakit. Setiap ati saq sakit ndeq tao ye atong pelungguh tetiang ye uleq ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sengaq ati saq ye tao uleq ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala hanya ati saq sehat. Yauma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim. Eleq jelo kiamat eraq, ndeq naraq manpaat nanak jari saq lueq, harte bende saq lueq. Saq bedoe manpaat adalah ati saq selamet dengan saq uleq ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala Kadu ati saq selamet. Artin ati saq selamet niki ndeq naraq sebiji pun umat Islam taoq ndeq demen, taoq ndeq seneng, taoq dendem, taoq ngeriq ati niki. Nah, nikilah saq perlu penting pelungguh de tiang yaq tuntasan, eleq dalem tiaq sempurnean care pelungguh de tiang yaq amalan kalimah la ilaha illallah niki. Sehingge eleq dalem kalimah la ilaha illallah niki ndeq naraq huruf syafatain, ndeq teparan nggih. Artin harus niaq bedait jimir atas kance jimir bawaq entan yaq tebace. Ndeq napaq bedait mesti taun tebace la ilaha illallah niki, coba dibuktian. Bace kalimah la ilaha illallah ndeq napaq bedait jimir bawaq kance jimir atas. Niki makne kalimah la ilaha illallah niki adalah kalimah dalem. Harus jari dalem juluq pun tesebut isiq biwih. Ye kenen fa'lam annahu la ilaha illallah. Harus pelungguh de tiang taoq ilmu juluq. Nah, ye pun tesebut kalimah la ilaha illallah. Nah, maraq nike ilmu saq bicaraq tebaruq nike. Pertame, ndaq tinggalan sembahyang saq lime waktu. Kedue, ndaq saling raosan. Ketelu, ndaq mbai araq penggedak ate niki ojok pade Islam. Ye care ndaq amalan kalimah la ilaha illallah niki. Sekedar niki muzakarah tilik malem saq mangkin niki. Kurang lebih tiang tunas ampure sedalem-dalem. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.